Die Geburt ist so ein Erlebnis, wo du zwischen den Welten wechselst. Etwas Natürliches und Selbstverständliches und gleichzeitig ganz was Besonderes, Individuelles. Danke, dormiu? midwife እዩ ኢሎምኒ midwife እየ ኣትየ midwife እየ ክመርፅ እናበልክዎም ስለ ዝፀናሑ ስለምንታይ ኢለ ፀኒዕ ኢሎምኒ ስለ ኣዴታትና ህፃናት Wat het al laat, hè? Ze nemen nach Alkohol. Kochst du ab. Wenn du noch ein bisschen Zeit brauchst, nimmst du sie dir. परिवार नियोजनको अस्थायी साधनहरूको बारेमा जानकारी गराउन गइरहेको छु Maternidade eu acho que é um momento de alegria. Weißt du, dir مهمة ديالك. Mit der nächsten Wehe wird es dann schlupfen. Oh, Gott sei Dank.